Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pembangunan Puskesmas Pelambuan Banjarmasin Barat wan Puskesmas Pemurus Dalam Banjarmasin Selatan akhirnya selesai di akhir tahun 2023 lalu. Puskesmas tersebut melayani warga di dua kelurahan, yaitu Kelurahan Belitung Selatan wan Kelurahan Pelambuan. Bahkan hampir 30% melayani pula warga dari Kabupaten Barito Kuala. Pembangunan Puskesmas Pelambuan Banjarmasin Barat wan Puskesmas Pemurus Dalam Banjarmasin Selatan akhirnya selesai di akhir tahun 2023 lalu. Puskesmas tersebut melayani warga di dua kelurahan, yaitu Kelurahan Belitung Selatan wan Kelurahan Pelambuan. Dari dua kelurahan terdapat sebanyak 47.000 penduduk nang dilayani oleh Puskesmas Pelambuan, bahkan hampir 30% melayani pula warga dari Kabupaten Barito Kuala. Kepenas Kesehatan Banjarmasin, Dokter Tabiun Huda, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 4 Januari 2024, memadahkan, pembangunan Puskesmas Pelambuan Banjarmasin Barat wan Puskesmas Pemurus Dalam Banjarmasin Selatan akan sesegeranya dioperasionalkan. Lantaran peralatannya mulai dari USG wan peningkatan pelayanan kebidanan sudah siap. Dua puskesmas ini, ujar Dokter Tabiun Huda, sangatlah penting dilakukan pembangunan ulang karena tepat berada di perbatasan, sehingga kada hanya melayani warga Banjarmasin, namun melayani pula warga Kabupaten Barito Kuala. Menurut Dokter Tabiun Huda, masing-masing puskesmas diisi 40 tenaga kesehatan, mulai dari dokter, bidan, hingga perawat. Tinggal realisasi keuangan. Tapi rencananya untuk awal tahun ini atau seperti apa, Pak, untuk pengoperasian? Kita masih anu, apa, dari dengan penyedia. Tapi kalau untuk nakes dan peralatan lainnya, Pak, untuk dua puskesmas itu seperti apa, Pak? Udah ada, siap kan? Yang puskesmas yang ada kan sudah ada. Semua sudah siap, nakesnya sudah siap, kemudian peralatan juga siap. Puskesmas apa aja, Pak, yang dua itu? Puskesmas Pelambuan dan Puskesmas Pemurus Dalam. 100% semua berarti, Pak, ya? Ada penambahan alat kita lagi, Pak? Mungkin ada yang untuk yang khusus kita. Kemarin itu ada operasional itu. Kemungkinan ada penambahan tenaga kesehatan lagi. USG. Ya, USG itu pelatihan sudah. Jadi tenaga yang ada sudah dilatih, dokter dilatih, bidan sudah dilatih untuk meningkatkan pelayanan kebidanan di wilayah. Target operasionalnya sendiri, Pak? Targetnya, Pak, ini? Ya, mudah-mudahan di bulan Januari bisa lah. Januari ini, Pak, lah. Januari, Februari lah. Tapi nah, nanti ada peresmian juga, Pak? Peresmian lah pasti lah. Proyek pembangunan ulang puskesmas nang dimulai bulan Juli 2023 mengeluarkan anggaran mencapai 5,6 miliar rupiah untuk Puskesmas Pemurus Dalam wan 5,3 miliar rupiah untuk Puskesmas Pelambuan.